Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Nangoku ke baphulaphula sisaze ngendaba kaThembi Nkosi-Lorch. Ewe ke ithi ke imeko iKaizer Chiefs ke isalindile futhi ke isazama ngawo wonke amandla okubana ke imfumane lo kaThembi Nkosi-Lorch. Emveni kokubana ke kuvaka into okubana ke umqeqeshi lo weMamelodi Sundowns uKadoso lo mfo kaLorch lo akekho kwiplans zakhe. Umqeqeshi ke weSundowns ke uKadoso, iKaizer Chiefs ke ngoku inkqonkqoza ke inkqonkqozile phaa kwiMamelodi Sundowns ifuna ukwenza sure into okubana ke lo kaLorch akasaphindeli phaa eMorocco. Umfana omdala uqala impilo entsha phaa eNaturena. Injalo ke baphulaphula ke indaba kaThembi Nkosi-Lorch. Nawukhumbula ke into okubana ke iKaizer Chiefs ke kudala kuThembi Nkosi-Lorch lo yamfuna. Uba niyaqaphela kakuhle wayesabaleka phaa kwiqela leOrlando Pirates. Kwathi mhla ke uThembi Nkosi-Lorch lo wanesiphithiphithi sasenzeka phaa kuye neOrlando Pirates, yagquma ke iKaizer Chiefs ke yankqonkqoza, kodwa ke kugqibeleni ke zange ikwazi kumthola phaa uLorch. Wayehamba umfana omdala ke wazimanya phaa neSundowns. Kwalile ke napha kwiSundowns umfana omdala wanesiphithiphithi esenzekayo phaa, kwacaba napha akadlala umfana omdala. Yaphinda iKaizer Chiefs ke yafika yankqonkqoza, yathi Lorch kwasithi aba sasithe iza kweli cala, yamthabatha ke iSundowns, yamthatha yambhekisa phaa kwelizwe laseMorocco. Ngoku iphinde ke ngoku yaphela ke la loan yakhe phaa kulaa timu yaseMorocco, wabuyela back eMzantsi Afrika. Xa efika ke eMzantsi Afrika iSundowns ikusengathi ke ayisatshayi ngaloo nqawe. Yaphinda yavela ke iKaizer Chiefs yathi sikhona Lorch, ikwasithi futhi siyankqonkqoza emveni kwakho. Umbuzo ke nanku, ingaba na iSundowns iyakusamkela na isicelo seKaizer Chiefs? Ngoba kuyabona kanti okubana ke iSundowns le ayifuni kunikeza ngomdlalo emazi into okubana angayixaka nayo, ingakumbi mayibheka kwitimu enjengeKaizer Chiefs, ngoba iqonda okubana ke iKaizer Chiefs yenye ke yetimu ezinkulu. uThembi Nkosi-Lorch lo uyawufika avuseleleke ngamandla phaa kulaa timu. Mhlawumbi ke bayayicinta okubana ke bajikelwe yiplayer yabo, futhi ke neneni ke nangenyaniso asinoyibalekela ke loo nto. uThembi Nkosi-Lorch lo eyona mdlalo wakhe ungafitha ncakasana phaa kwiKaizer Chiefs. Isitayile sakhe nje sodlala uLorch siyafitha phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs ke. Ngeliphelele ke baphulaphula ke sisathe xa siyiqwalasela sizama ke ukuyiphanda, yavela into ethi iKaizer Chiefs ke isankqonkqoza, isazama into yokubana ke imfumane phaa uThembi Nkosi kaLorch. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.